A mediante el mapasaw palabra talarga el presidente Rodrigo Duterte junto con el incoming chief PNP, Chief Superintendent Ronald de la Rosa contra el droga. Mas o menos 300 mga pulis designaw na Police Regional Office 9 el tumabaho na on surprise random drug testing ali na RSTU 9 na Campo Abendan en denantes na Mercedes. Del ayer, maskin dia del domingo. Cuantos mga pulis taman schooling el yaman drug test sila y enderantes, mas de 200 mga pulis trainee el yaman drug test también sila. Imposible sa panaserbisyo si en kaso man positibo el uno kanila. Asigon pa con el Regional Director Chief Superintendent Billy Beltran, ta prinsipyaya di ila kampanya na di ila palang law antes di kondusi el serya operasyon kontra el mga drug pushers na syudad. Kasama namin yung staff from the health service and administer yung test. Hindi na sila makakalabas. Tiene asiguro mga testing kits eleman turnover kunan mismo Deputy Regional Director for Operations, Senior Superintendent Devold Sinas, este tiempo. ESL lleva sila sorpresa na mga police stations na mga días que viene. Si Beltran niya habla, hindi sila tolera con el mga miyembros de la organisasyon del PNP, el mga substance abusers como el shabu, para hindi perde confianza del mga sibilyan con el mismo otoridad. Gusto namin matapos ito immediately at if by phases. After a while, magawa namin at makapag-random, there will be another round, there will be another round. Ito yung magiging continuous po. Yari itira si Beltran, ke un one strike policy el implementa sila kung ang mga pulis ken man positibo na droga. Quiere decir, el sa paes na serbisyo, i hindi mas resibi di ila mga benepisyo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.